Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 19, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chinram panin ralhrang pawl mawtaw ṭip li lenglo an so. Ralkap pawl ramkhel ih an tel ringring ahcun remdaihnak taktak a um thei dah lo ding, tiah NUG in a sim. Ramhrin miphun pawl an suak asile sal ah an cang ding, tiin U Zaw I Mawng in a sim. Minhla peng do awknak ah ralhrang lam mi 12 an thi, mipi ralkap lam ralbawi pakhat a thi. Tui an do awknak hmun ah cawl hngal dingin Trump in Putin le Zelensky a sim timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chinram panin ralhrang pawl mawtaw ṭip li lenglo an so. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Chinram lam panin Kawl ralhrang pawl mawtawpi pali le bulpak mawtaw pawl thawn an so, tiah a hmutu pawl in an sim. October ni 18 zanlam kau ihsin Chinram lam panin ralhrang tam tuk an so. Ralkap mawtawpi pawl ah a khat rori in minung an phur ih bulpak mawtaw khal in an feh. Laitlang hong so ding an si, tiah Kali ummi pakhat cun sim. Ralkap kawngsil pawl hin kan dung August thla lam ihsin Khaikham tlun Sukhinta ṭanhmun an khuar zo. Khampat lam khalah mipum 1000 lenglo hmangin ralhmai an nor ih Khampat mipi pawl cu an himnak ruatin khua an suahsan. Ralkap kawngsil pawl cun October ni 16 le ni 17 ihsin Kalaymyo in an poksuak ih mipum 1000 lenglo an si. Ralhrang in Yazagyo an laksal hnuah Khampat lam an nai vivo ih mipi pawl khal mangbang vansang in an tlan, tiah anmah tlansuak mipi pawl in an sim. Ralhrang pawl hi mipum 1000 lenglo an ti ding. Mani ah Yazagyo ah an kap aw ih inn pawl khal an nawk kang. Tuizing ahcun Sawbwa ihsin an thleng zo. Mipi pawl khal kan him nawn lo ih mangbang vansang in kan tlan. A himnak hmun le India lamah kan tlan, tiah khuami pakhat cun a sim. Tuvekin ralkap kawngsil pawl in minung thazaang tam tuk hmangin ralhmai an nornak lamzin tluan pawl ah mipi hrantang an um vekin thilri lai tlung mipi ṭhenkhat an um ve ih ralkap kawngsil pawl in an rak thah ṭheu ruangah Khampat khuapi le a kiangkap ih um pawl mangbang vansang ih an tlannak san a si. Ralkap kawngsil pawl cun December thla ih hrilawknak an tuah hlanah Kali Tamu lamzin tluan hrutfai ṭheh an tum ih Tamu khuapi sungah ralhrang hmunpi pakhat kan ret ding tiin hro an suang rero zo. Ralkap kawngsil pawl cun an hrilawknak lem tuah ngah rori an tum. Asinain tuvekin minung thazaang tam tuk hmang ih ralhmai an nor ruangah mipi cun kan ṭih tuk ih kan tlan thluh ding. Tamu khuapi sung hmanah hrilawknak an tuah thei lo men thei. Ralkap kawngsil pawl cun Tamu pengkulh sung thianfainak kan nei ṭheh ding ih hrilawknak kan tuah ding an ti nain mipi kan tlan thluh ruangah vote thlaktu ding zohman kan um nawn lo ding, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Ralkap pawl ramkhel ih an tel ringring ahcun remdaihnak taktak a um thei dah lo ding, tiah NUG in a sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil pawl ramkhel ih an tel ringring ahcun remdaihnak taktak a um thei dah lo ding, tiah NUG cozah Union Prime Minister zung ih thusimnak ṭuanvo neitu U Ni Bung Lat in a sim. October ni 15 ah khan ralkap kawngsil pawl in ram pumhuap kahcolh lungkim tlangnak NCA hminkhen kum 10 kimcam caan hmannak an nei ih ralkap kawngsil le anmah dinpitu pawl in NCA cu dan vekte ih tuahmi a fekmi hminkhennak si. Curuangah NCA vekin remdaihnak kan fehpi ding, tiah an ti. Ralkap kawngsil pawl in NCA kum 10 kimcam an tuahmi cu lemcannak phunkhat men a si, tiah NCA hminkhen ih tel tlangpar hriamkai pawlkom 10 ih pawlkom paruk pawl in hmunkhat te ah thu an suah. Ralkap kawngsil pawl in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon ruangah remdaihnak fehpi thei lo kan si, tiah ralkap kawngsil pawl thawn tong aw ringringtu Shan ralkap RCSS khal in thu an suah ve. NUG cozah Union Prime Minister zung ih thusimnak ṭuanvo neitu U Ni Bung Lat cun ralkap kawngsil pawl hi ramkhel ih an tel ringring ahcun remdaihnak taktak um thei dah lo ding. Mipi a cozah hnuai ih an um hlan sung hi cu remdaihnak um thei dah lo ding. 2008 dan hrampi hnuai ah remdaihnak um thei dah lo ding. Dik zetin thuṭhennak a um lo ahcun remdaihnak um thei dah lo ding, tiah a sim. CNF, KNU, ABSDF, NMSPAD, PLO le LDU tiin tlangpar hriamkai pawlkom paruk pawl khal in hmunkhat te ah thu an suah ih 2021 kum ih ralhrang in rampi thuneihnak an lonmi hin NCA hminkhen ih a thupitnak thlun dingmi dan le tumtahmi pawl hmuahhmuah a siatbal ṭheh zo. NCA hnaṭuan a tak ih fehpi dingmi pawl khal a cawl ṭheh. NCA hminkhen cu cahnasia pakhat tluk a si zo, tiah an tarlang. Ramhrin miphun pawl an suak asile sal ah an cang ding, tiin U Zaw I Mawng in a sim. Myanmar ram sung ih ceng ramhrin miphun pawl hi rampi ihsin an suak asile rak zoh hman uh, sal ah an cang tengteng ding, tiah ralkap kawngsil ih ramhrin miphun Deputy Minister U Zaw I Mawng in a sim. Tulaifang leitlun pumpi hi democracy hnakin miphun ṭhansohnak lamah a hoi vivo thlang, tiah Dr. I Mawng in NCA kum 10 kimcam caan hmannak ah a sim. Tui caan hi miphun ṭhansohnak ding hrangah pumkhat te kan umkhawm ding caan a si. Kan Myanmar rampi ih leiram umtudan kan zoh asile ramhrin miphun pawl hi suak thei ding an si lo. An suak pang a si ahcun venghnen ram pawl ih sal ah an cang cih ding. Curuangah ramhrin miphun pawl hi kan rampi sungah miphun phun riat kan kom awk lawngah miphun sinak le sakhuanak hnget kho ding. Miphun hloral zotu Pyu miphun pawl kan zohṭhim ding. Rampi ihsin nan suak pang asile rak ngai hman uh, thuanthu roling retnak innpi sung lawngah hmuh nan si thlang ding. Rakhai ram kan zoh asile rampi ihsin an suak thei lo. An suak asile Rakhai ram, Rakhai miphun timi hmuh ding a um nawn lo ding. Thuanthu roling retnak innpi sung lawngah Rakhai timi kan hmu thlang ding. Ka thusimmi hi nan zum lo tla si men thei. Asinain ṭha tein vun ruat ve hman uh. Pyu miphun timi hi tuisan ah hmuh ding hman an um nawn lo. Khui ah ha Pyu miphun pawl an um? Thuanthu roling retnak innpi sung lawngah a um. Cumi ka lo cah duh a si. Curuangah kan rampi ihsin zohman nan suak thei lo. Tui kan tuahmi NCA hminkhen kum 10 kimcam caan hmannak hi a cawl zomi NCA hnaṭuan pawl thoksalnak ding hrang a si. Kan lungkim tlangmi ihsin ramhrin miphun pawl karlak ah mah le mah zumawknak kan tuah sal ding ih khat le khat sawmdaw law in remdaihnak kan tuah ding. Ralkap kawngsil pawl in tui an tuah tummi rampi hrilawknak khal mipi in kan cohlang ding ih kan hamṭhatnak ding hrangah hluttaw palai kan hril ding, tiah U Zaw I Mawng cun a sim. Minhla peng doawknak ah ralhrang lam mi 12 an thi, mipi ralkap lam ralbawi pakhat a thi. Makui ramṭhen Minhla peng ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang mipum 60 rual le tualsung hriamkai pawl an kap aw ih Kawl ralhrang lam mi 12 an thi, tiah Minbu pengkulh PDF Battalion 2 hotu Saya Cawng in a sim. October ni 16 zanlam nazi 3 le minit 30 ah khan Malun Kapasa 2 ihsin ralkap thleng aw ding ih ra ralhrang 60 rual hrawng tomi mawtaw pahnih cu Minhla peng Lepan Raka khua tlawng inn kiang an thlen zawngah Deputy Company Commander Watan kaihhruainak in tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih kah awknak minit 35 an rei ih ralhrang lam minung 12 an thih tlunah minung 26 in hriamhma an tuar ih mawtaw pahnih a siat. Tualsung hriamkai lam khalah an hotu ralbawi Watan in hriamhma a ngah ih a tlan thei nawn lo ruangah a nau le pawl dungsip dingin thu a pe. Anih cu a hriamhma a nat tuk ruangah a tlan thei nawn lo ih ralhrang pawl kut sung ih thih hnakin amah le mah bom in a puah that aw, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. A nau le pawl hnenah a meithal a pe ih amah le mah bom in a puah that aw, paralṭha diktak rori a si. Ralhrang lobby pawl cun Minhla peng doawknak ah PDF pakhat cu ralhrang pawl in RPG in an kap ngai ih a taksa a par thluh tiin thuphan an phuah, tiah Battalion 2 hotu Saya Cawng in a sim. Tui an doawknak hmun ah cawl hngal dingin Trump in Putin le Zelensky a sim. US President Donald Trump thawn an tonawk lai ah Ukraine President Zelensky cun ralthuam pawl bawm a dil nain Donald Trump cun Russia President Putin thawn a rei hlan ih tonawk an tum ruangah cumi a ngaihsak sawn in a lang ih USA in Ukraine an bawm reromi ralthuam pawl bawm bet ding thu cu thli le vai ah an cang tum thlang, tiah zingzoitu pawl cun an sim. Trump cun an pahnih in tui an thlennak ah an colh hngal a ṭul. Culo asile an thu a hnok sinsin ding. An buainak hi tifel a ol nawn lo ding. Zelensky thawn nazi 2 sung kan biak aw ih thawknak bang aw, lungkim tlangnak tuah aw ka ti, tiah Trump cun social media ah a ngan. Ukraine President Zelensky khal in President Donald Trump hin doawknak cemter a duh ka zum. Doawknak sosang sinsin ding zawngin zianghman an tuah lo ding, tiah media pawl a sim. Putin hi raldo na cawlter thei ke maw tiin Zelensky thawn an tonawk hlanah khan thuthang latu pawl in Trump an sut ih Trump cu a lu a sut. Hi thu hi boruak ṭha tuk zo, tiah media pawl a sawn. Asinain Zelensky cun kahcolhnak tuah dingin kan zuam tinten kan harsat ringring ding. Ukraine cun kahcolhnak tuah kan duh tuk nain Putin in a duh ve zik lo. Ukraine hin tamawk missile pawl kan nei lo, kan duh kuah ko rori a si, tiah Zelensky cun a sim. Asinain USA cun cuih ralthuam pawl hmang loin tifel awk an duh sawn thu Trump in a sim. Curuangah Tomahawk missile pawl cu Ukraine pe lo dingin Trump in a el tinak a si. Trump hlan ih US President Joe Biden cu Russia le Ukraine buainak ah Ukraine lamah a ṭang nain Donald Trump cun karlak ah lut in palai a ṭuansak. President Zelensky le President Putin hin kahcolhnak tuah an duh tuk ding. Tui dinhmun ahcun an pahnih in hmaiton in an tong aw thei hrih lo ih tong aw thei dingin kan zuam a ṭul, tiah Trump cun a sim. မြန်မာနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားများသည် နော် ဒီပြည်ထောင်စုကြီးမှာ တိုင်းရင်းသားရှစ်မျိုးလက်တွဲပြီးတော့နေမှ အဲ့ဒီလူမျိုးတွေ အမျိုးဘာသာသာသနာတည်မြဲမယ်။ ဥပမာဖြင့် ကျွန်တော်ရခိုင်ပြည်နယ်ကြည့်လိုက်ပါဆို ရခိုင်ပြည်နယ် ပြည်ထောင်စုကခွဲထွက်လို့မရဘူး။ ပြည်ထောင်စုကခွဲထွက်တာနဲ့မကြာခင်မှာ ရခိုင်လူမျိုးဆိုတာ ရခိုင်လူမျိုးနဲ့ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ပြတိုက်မှာကြည့်ရ ပြတိုက်မှာကြည့်ရ။ ကျွန်တော်ပြောတာမယုံမရှိနဲ့။ ပျူဆိုတာဒီကနေ့ပြလို့မရတော့ဘူး။ ဘယ်မှာလဲ ပျူလူမျိုး။ ပြတိုက်မှာပဲရှိတော့တယ်။ အဲ့ဒီ message ကိုတော့ပေးလိုပါတယ်။ အဲ့တော့ဒီကနေ့ NCA 10 နှစ်မြောက်မှသည် အနာဂတ်မြန်မာနိုင်ငံရွေးကောက်ပွဲအလွန် နော် ခေတ်မီဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်သောဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စုသစ်ကြီးအဖြစ်ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်။ အားလုံးကိုလည်းငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့ကျွန်တော်ပြောတဲ့စကားအတိုင်း နော် စည်းစည်းလုံးလုံးနဲ့သွားကြပါစို့လို့ကျွန်တော်မေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ်။ Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai ni khat ni ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.